Bueno, ¿por qué pongo esto? Esto es tela de yute que previamente he mojado para poder poner el morterito que tengo aquí de paja, barro, cal y arena. ¿Por qué lo hago? La tierra tiene movimiento y entonces evidentemente sí, como tiene movimiento, lo que puede ocurrir si no ponemos algo que sea dúctil es que se nos hagan unas rajas importantes y se llegue a romper el mortero.